Ног скъола аразынц Рахизфарсы районы Цӕлыччы. Куыстытӕ хӕстгонд цӕуынц федералон проект «Нырыккон скъола» ӕмӕ ахуырады национ проекты фӕлгӕты. Кӕронмӕ фӕуыдзысты 2020 азы кӕронмӕ. Ахуыр дзы кӕндзӕн 200 скъоладзауы. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ахуырады национ проекты фӕлгӕты кӕронмӕ фӕуыдзысты арӕзт Мӕздӕджы скъола ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 35-ӕм, 32-ӕм микрорайонты скъола. Национ проекты фӕрцы ахуырадон уагдӕтты фӕзындзӕн 1250 ног бынаты. Цӕлыччы зӕронд скъола арӕзт уыд ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Ныр хъӕуы фӕзындзӕн ног бӕстыхай нырыккон ифтонггӕрзтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы кусын райдайдзӕн центр «Точка роста», зӕгъгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Дыууӕуӕладзыгон скъолайы ахуыргӕнӕн кълӕстӕй уӕлдай ма ам фӕзындзӕн спортивон зал, хӕрӕндон ӕмӕ хъазынӕн фӕзуат. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ 2000 азы ацы программӕйы фӕлгӕты Чермены хъӕумӕ Хъызлары дӕр райдайдзысты ног скъолатӕ аразын. Уыдзӕн дзы 360 ӕмӕ 500 бынаты.